To. Pini dak Langlokso Dok Ronghang arong along, neli sitame jo dak tirim karcho lasi non neli tame dak jo milur chekaidunji. Itum tame tirim teram nangchepame nangji apot lasi. Non. To, to, to. Armu, armu saidi lo, wala ta armu. Lata armu lo. Iya, armu. Alip ke mat picham bo. Poisa di. Aling barim lo ti. Bang arong mo wi pen bang. Rong mo wi pen ta bang. Aling pen ta bang. Nang hem chipri kang la pote. Pangni. Kumon pangni joni pangni. Nangtum ke, nangtum ke ingtang ra po. Among wi bang. Nangtum ingtang ra ke. Nangtum e. Nangtum ke. Penet demon. Ya kong chipri ra, mate hem chipri er ke lo. Tangpik ke. Soni bang. Nang ta hem tu nang kong ong ta hang lam dia. Mal ong hang ke. Jo. Siri je. Oh, na lutim ma. Ong ling hong. Aru, aru le ong hang. Siri ke. Oh, siri ke. Ong ta hang ni tu tu pu jo nang. Ahem tu nang kong le ta hang. Aru na nang ong hang panglum. Tet ong kalong lum. Labangso along nelihin pen kechok kechokche labangso along neli labangso ameiphu along nangdiyaponpo pusi choningri-iklo, lasi neli labangso meiphu anghoi chingnipon-iklo. Langso longri asar Sar Chandra Sing Teron aphan sitame rat athengno chepachini aphan si apor pilo lapen man kedo Karbi apoho pen karchini aphan si apor pilo. Lapen adunthu nelihin pen arpu nangtheklo apot, lasi kechokche kelele don sitame diyapon pusi ningthelo. Lasi vangbom vangbom pen penang an abang ilitum aphusar phisar aphan nang-ordun thekji mene, nangchandun thekji mene pu pen archobom vangbom pen penang an ingdeng kethom angdeng an nangplengtanglo. Lasi anu kaprek abangphu atum abangke, ma abangphu atum abangke kachinine dodok tahai. Karcho mate la Rongpi Ronghang Hanse la ejang atum aphan ansi hirjume hangponchot pu lapuson kematha atum ta dokok tahai, ilitum dak rong chukim rapet chorang rapet adon mekar atum anta. Lasi nelitum mathalo, ilitum aphan chot pu kali, ilitum ha, ili phudok rong asar nangchobom vangbom pen alangli bangso pirthe along avedet pusitame alangli men pen pirthe along nonpu ta Dok Ronghang arong pusi nonpu ta chethangbomlo. Lasi nelitum mathalo, chingvailo. Tame ilitum nangchipupar pu kali, dak Langlokso arlo kasi arlo abang ketang ke ilitum si kepaphinei along pusi chejong dam-e, ilitum abangke komane sorkar along sakori kechoklemdun abang phuta pini ansi avelang, si komane si keplang muchot pu puta ave, lahai kematha pen nelitum akesar pen chingki chethansi ilitum iphu iphi atum aphan chongduk chardom te kethek kere keplang kephi apor asap sobak longji mene pu kechingvai pensi nelitum labangso asai abang dengponlo. Dok Ronghang arong ejang chingrum ahin pen Tirim Karcho labangso amei kecharipon men phoga amei along kechophapon alohi kethe keding pu dais along kedon lapente pini labangso Tirim Karcho labangso amei along arong tin pen nangchetongdun. Anparta sitame Dok Ronghang arong kadokave labangso Tirim Karcho along klem rapet dam rapet phisar phusar, pi aphurun po aphurun, lapente ilitum along jutang barim klem bangphu kithip kitheng aphan danglok lun tomo pen danglok akhei Rongphar sangho. Lasi neli labangso Tirim Karcho labangso alam aphuthak along neli kenangsot mate kadokave ta kenangsot athe mo pen ta thanlo neli phrang jong alangli iphu atum aphan okor ladak Ronghang anoksong det le charcho vong chingduk vong lapuson kalilo. Kadokave Karbi kurpho dak Ronghang arong chukim chorak